10-15 bosor wngo Biswa Koloi chairman chakha, vice chairman chakha, chwng kunu maya, ration card gwnang, Aadhaar gwnang, hwnkhe khitai mano, nok mano, chwng abo maya, kunu maya, ba aboni bagwi chwng wngo naio tabuk. Change naio. Change naio. Bono riya. Bono riya chwng, bono chairman chwng ri manglak. Vice chairman bo ri manglak, member bo ri manglak, chwng abono chwng jonosadharon somorthon khaio. Hakchalai, tini 17 tarik, Sombar, Poschim Nalisora Panchayat ni satta ward twiwi chwng tamni bagwi andolon khlaikha. Chini Poschim Nalisora Panchayat wngkha 10 bosor IMPT chalogwi tabukbo tongo. IMPT jokhon de chalok tongma yagulo sabo chairman, Santin Debbarma chairman, family. Ar second vice chairman chini Biswa Koloi. Hwnkhe chwng satta ward jonogono twiwi tamni bagwi chwng tini oro misil khlaikha. Chwng kunu oro o party birodhi ni twiwi chwng oro meeting khlaiya ba misil khlaiya. Jonogoni sapuno naiwi chwng tini oro chini vice chairman Poschim Nalisora Panchayat ni Biswa Koloi 10 bosor oro bo vice chairman wngkha. Aboni yagulo tabuk bortoman chwng bini kwsano sijakha, bini kwsano nukha chwng, bini tomung chamungno nukha. Jonogoni bagwi bo kaisa sebok wngkha bo 10 bosor. Bini chaya samung chwng nukha. Aboni bagwi chwng satta ward chini Poschim Nalisorani panchayat ni twiwi chwng bwskango, bwskangni panchayat o chwng bono chwng bwchanani bagwi seat riya hinwi chwng joto satta ward ni jonogono twiwi chwng oboni bagwi misil khlaio. Tei 100% no 98% bini birodhi o tabuk tongo. Chwng kuno IMPT Tripura Motha hinya, chwng joto rajani bodol hani bwsa. Hai phano chwng chini Poschim Nalisora o durniti chwng tabuk choliya kho, joto takhuk bukhuk tei khajani oro je tongnai je joto ward ni borok. Rule no twiwi no samung tango, rule no twiwi no kam khlaio. Hai phano bortoman tabuk je chini vice chairman panchayat chalok tongnai Biswa Koloi bini chaya ni bagwi jonogon bono support riliya. Tai bo dol twiwi jonogono twiwi bo samung tangya. Tamni bagwi hinba bo bwskango bo teisa hai panchayat o bo dokhol khainani bagwi tei 5 bosor achuknani bagwi bo sak tarwi tong bo sakni jiso. Abo sijakha bini bagwi. Tei sak sak bo net bai khlai bo claim khlaikha high level no. Bini bektigoto bo claim khlaimani sijakha jonogon. Bo vice chairman, bo chairman, i ward ni mahai phonang nangthung, ni bo sak sak rohormani bagwi jonogon hamjakliya. Tei thanai 10 bosoro bo je samung tangmani jonogonni bukhukni report mankha chwng. Samni nok painani hinwi rang najak, abo pairiya. Bo kaisani hamkraini lamano kasuka. Tabuk bortoman kebo jon tongo oro bo samung khai rinani hinwi rang nakha, kagoj khai rinani hinwi rang nakha, ba ration card khai rinani hinwi somosto bo kaisa target naman bo khlailiya. Bini sak sak to bo rutugo. Aboni bagwi chwng i satta ward no twiwi chwng bwswkang panchayat wngphinai. Hwnkhe bono chwng i chini satta ward o bono chwng seat riya. Abo ani saichung bektigoto ni kok ya. Chini Poschim Nalisora panchayat satta ward tongo, satta ward ni jonogon twiwi chwng abo kaisa chwng misil khlaikha tini. Bwskangni panchayat o bo bwchanani hinwi kaisa target namani, bo sak sak je high level ni borok rokno ba chini oro bortoman MLA tongnai tabuk chini sir Animesh nobo bo rohorkha message, bo monotiri bo bektigoto khaka, ba monotiri hisabwi bo sak sak chairman hinwi bo kaisa claim khlaikha, abo chwng jonogon rok chwng abo maniya. Abo chini high level ni jara okra chakra tongnai rok, jara division o tongnai rok, MCC o jara tongnai rok, norok abo je jonogon chwng tini misil khlaimani, chwng je kok samani abo sep khainang thung, accept khainang thung, gai chwng bwskang panchayat o chwng je bortoman tabuk panchayat chalok tongnai chairman, vice chairman, bono chwng accept khlaiya. Aboni bagwi chwng tini I jagao misil khlaikha satta ward twiwi. Jodi ani kok samani jodi chaya tongkha hwnkhe norok jonogon ano khoma khlaidi. Hwnkhe ani kok samani oro no paikha. First of all, a very good evening to our Bubagra. I am Samuel from Onglajoi Ward. Today is May 17, and we have gathered here because of some corruption is going on in our village panchayat, it's West Nalisara Panchayat. And also we can see many corrupted done by the past who have been ruling for 10 to 15 years. And we all gather here today to show that we oppose and we reject and we don't agree that to him to continue again as a chairman or as anything, because he have been ruling for 10 to 15 years. We don't see any development in our village. So that is the reason here we have been gathering today for that reason, because we have seen there is no any development done. And yes, like, honestly to say, to our Bubagra with respectively, we want to solve this problem because here we all live our own people. So we don't look any violence or we don't look any, like, any problem among us. We want to solve this problem very soon so that the proper person, the right person who is looking for the people and who is working for the people. We don't want the people who love the money. We want the people, those who care the people living inside our ADC area, so that we want to develop the ADC area more, especially our tribal area. So that is the reason here we have gathered here. We strictly want to reject that, and we oppose everyone to change once again properly, and the right person should be elected. So with this, I end my topic. Bubagra long live.